Kubor nakaslem jong unong san hima. President Kahnyo Trap National Youth Front HNYF uba Sadon Bla wadiru uksiang Kahnyo Trap National Liberation Council HNLC habakran halor ka jingweng no ka HNLC ya ka jingakran yesok ulong bakani gade karai balashim kum ka jubab ya ka jingken sting ka sorkar banle AA halor ki matjing dawa jong kaseng Kaseng Kahnyo Trap National Liberation Council kalapha ada ka shiti sya ka sorkar ban pentib akan penkut weng no yaladi na ka jingakran yesok Yakani kashiti jong ka HNLC la IT ha uksiang balatung da ka sorkar jala uba PS Dakar ong nong mi khmat ka HNLC syakamit yakran yesuk pat president ka HNYF uba Sadon ki bla hakalai tarik ukala lingkot ka HNLC galapan benaya ka rai ban weng no iala di na ka jing yakran yesuk kum ka dak man persya ya ka jing kan no hensting ka sorkar ban le AA halor ki santli ki mat jing dawa ba kong santam ka seng bakan thop ya ka jing map no ya ki kambaman jong baro Haukurwo, General Secretary ke HNLC, kam Publicity Secretary uba San Kupar Nong Trao, ulang ba kajing temu jo kani kajing pak tien, kalong man pen benai karai jo ke HNLC, man weng no ya ladi na kamie jing ya keren yesuk. Ya kani karai la shim kum kajubab ya kajing kensting ka sorkar, man le AA halor ki mat jing dawa jo kaseng. Uba Sadon ki bla ba keren chikilat patai kubor, menta kasingin kong ka pratre ukala lingkot arajar arpusaw, ulang Baka jingweng jo kay HNLC ya gajing yakran kadai nakadaw baka sorkar kamsyam lasngam iki mat jing dawa jong kaseng kabalawan hadu tingkong panyakran yasuk. Nalor kata loong ru bakam dan jing mentoy ban khot ya gajing yakran yasuk da kabawan yalam iki nong yalam bahak mat jong kay HNLC tada ka sorkar kamweng iki mokot duma persya yaki padiki wegi khot kaseng. Haga jo kapor ula kentu ya ka sorkar baka de ban skam iki jing dawa jong kaseng khanang ba gajing yakran yasuk kanong kabajam. Tôi con là xây để cho nên đẹp số ba là số mai phi bolo pras kita ni jadi kam kata kusnam số mai số phi te nak kalian dua komputer itu na sutra hadir ma ya pun nang kerja si belala ya platform ban ya don ketika press conference pakai cikgu juga di press conference tadi betik ban ya keren ya ketika withdrawal yang ke Chelsea HPD ya ketika peace process ke City ke bagai Chelsea ke balap hak sebenarnya ya ke bangal Indonesia ba Peter Kamp dari intelektual yang ke state kedai lain kuitrik Desember arjala pulai balaso ya kedai di sekretari san kupang nongtrau bagi chairman ya Bobby Marwen ke kopi lai ke atas kedai lai show Ministry of Home Affairs Government of India through Shri Eki Mishra, boleh untuk juga central government, hani laong advisor Ministry of Home Affairs Northeast. Kapag ni laong withdrawal from peace talk. We deeply regret to inform you that we reluctantly withdrawing from the peace talk with your government. This decision has been made due to the unfortunate circumstances that our general demand have not been met. Furthermore, we have concern that if these fundamental issues remain unaddressed, our political demand will also be dismissed. It is with a heavy heart that we witness the peace process reaching such a critical point. Nevertheless, we feel compelled to persist in our armed struggle. Tegak still like Kapiru shows Chief Minister of Meghalaya, Home Minister of Meghalaya, sehingga PS Dakar bersyaga kumu terkutuk jongka saya solusi. Kata kali konten juga sih kepada agensi dalam draw, tak atas yang kompetitif. Belum reconsider the decision berpulau bagi agensi dalam pulau menjadi peace process belum ke usawi dan sorkar. Mendai hak seng, usawi dan sorkar nomor 4. Nah kalian keseng kita meeting di bawah bun di bawah wilayah Syong hari itu ajang Arsenal di bawah bun di meeting di bawah wilayah kedua asal di meeting ke insistence yang keseng dari kejengnya ban ketir yang keseng kalau ban withdraw kes bawa kenapa peace process kena cekma. Dan kalian korban pat ke orang ban withdraw directly kipen pau yang kepada kejengnya juga. Jadi ban withdraw itu cases te halor kita ki gede ki cinjebut jawab ya itahi ba ki no yalam ban khmat juga Chelsea ki parwan yu pujar ban ki pan itu bat ki beri sorkar ban ya keren ya ban betul ni kam sama. Nah i gede ka
kaliga kom petmo normal ba la banong ba Chelsea na do pala form kiseng na no pada no isi na do form kidan ka kila ki waring group ki bayda sama persyaratan ka sarkar India ni sarkar jila ba ha bubun ni dawar ki tementara da ka sarkar ka pet ya kali da from a legal perspective da ka sarkar ki sarkar ki pet ya kali ka tik tak ka ai bamla withdraw cases dengan serai kapis proses kanunia ngat kinai kana hari ke kanit kebentar senjang ke paksa Chelsea ke Lashim nadu balasek kade ban address political issues political demands jaga mo dan kami ka political perspective undai ban ya dari legal perspective te ngano kajing fir pisto no sarkar nama kaya dari legal perspective handai hakatma mo chuangno ban shu yakran ani hatma ta kampoi shu katma ai ke jele ke jong ya kan mo mala kan kam ya political solution not a legal solution te bala ya ibam bari ban ya daga katkum ka an jong ri India la ka kum ka IPC CRPC la ni ke anti terrorist laws ki ba dan kalau mo balong ni jing kran yusuk kalau kawala jing aktif bukan bikinwan yang melakman bangun ya kerana yusuf no orang jadi rutin nomor ladang tangliat di kata legal perspective. Jadi proses ketika temporary arrangement pada perlu dengan peace process. Kami dengan waiving ya baru di criminal charges kepada sarkar itu. Jika kadang JPR kita sih proses keempat dengan amnesty. Sih proses kalau mungkin yawan ya long yami ya kadang ya kena ya kata kormo. Kami ka permanent solution ya kata apprehension dengan orang yang Chelsea mereka kan temporary arrangement la banyak kan cua. Biasa untuk simposisi kelayawan lah ya kan kita kapang banong banyak kan dengan amnesty ban withdraw cases ban waive no criminal charges baru kam kelempoi. Tah ini kan. Kadang kerja ba ini ke decision jongka. Mendalam lagi orang kalau le kaki ke Chelsea kata lu kepakla nama arti kisna lah ya kan abun sih. Nolong lah ya kan officially ngaku mentul ngak personal sih ban withdraw kita nomor la kita ni kita intention ban withdraw di cases ban withdraw cases ban kau amnesty in general lagi bro terus kadai tang masuk ada kam dadai tu ba nama arti kisna malah tu teman-teman ban rai tu kita kerja kalau ada ngajak news pasmi ban rai kita ban kamu kita tu ban keno balong ke Chelsea kalau kerti ke pakalai. Nrai kedik sarkar ba kan shu pasal nak kumui ke ba kedik political issue kepada saya Chelsea ba sarkar bagari India dan bagari sarkar jala itu ko kadang kami ya ka political solution banyak di legal approach. Apa ba ya ini ke kan so long ki emissary juga Chelsea ki bala asa sini di sana. Kita juga fully authorized dengan body juga agency. Tapi juga insist ya kata ki jingwan kita ke squad itu lagi na kuat ini gitu. Lalu haba la full authority hanga aku pun betul la full authority bagi betul ni kam cakap. Lalu nak yang ibu sekat ki sok dia ambil hantar orang orang ni cases. Kata umumnya cases jingwan kita tidak kalau jujur dia. Dah awal nama kita ke balawan sendiri kita ki CC members coba saya ki senior ki bala like usnam ki bala ada saya jadi kamu ki yaki la full authority ki bala kasih tiru kepada sarkar lu ada siapa ba kini ki bala designate Chelsea ki lawan jadi with full authority to carry forward the peace process kembali nak dengan sarkar melak dengan kita kisah kasakut no masakan nama yang berada di kedua Kebun pertama yang Chelsea kalau mengatakan sarkar tak keluar dengan drop cases baru in black and white. Ai ka general amnesty kerja kanggap kuliah. Lantai. Pio amnya keren ini. Dan ya kan kapos. Nah, happy bagi kan. Iyo iba ke agency ko the ball is with the government. The government pan jingkali keempat the ball is in the agency's court. Kata apa ya kata orang akrab nadu benar ketika perspektif
Talaga government kaong the ball is the HNLC court government ya kikis umweng tang syak somon tumbang. Nabi yang NIA somon tang syak somon. Nabi yang magisterial court somon tang syak somon man ginong yang manakmat. Cukup nun ya kata ball sik HNLC. Kasong willingness ng sarkar, kasong political will ng sarkar bahkan le kemudian Yung iba ka HNLC kalau demand ru ban wengi itu ke ban. Ada general demand mo balabu nalu pasang ke sini kan. Mamut ban pun ba hakini ban ne ang. Haban ban juga dia kata ban kata kecil syah long syah declare sesuatu as illegal organization marja. Katur kajuba bangi yakran perbadon nang bisra kajuba ka basyai kalong ba na kaya sa peace process syahman kan saya pergi kita ke ba. Long kata makahan bagan kan yapi. Alo selo kamlah don kan natural dead ya kan ke imbe ada kim kendang benta banyak peace process ya kendang hadir itu. Kata kata penong mengweng kata Jing Syaban ni kat Chelsea kemudian ketika general demand ke Banado bingkong ni banyak kan tapi ya Qatar khampo yung sino Itu kan possible. pi kumangawang kani dan kami political solution kami banyak dengan legal solution nama ba ngaku minani kumba dei no yang sembalang ni langat sibun yes por besi ay pi nyang adu si spa lai po mengapa gitu ini yang saya ingat adu spa lai po kes bagi. Andai on dialogue, baru withdraw no, like something likely modern case yang kami jawab kot. Kemudian lada kalau willing tu suka kalah. Nama si spotlight tadi tu damage itu lada withdraw lutar. Teka belum mentah ke HNLC kat nung tadi kita ki cases persyai ke HNLC. Likely kibarung babun case kibarung kita ki bom blast case. Tang kita kes mudah kita ada semua kesalahan dari perkat nama ba nakalian home ministry limba misra ini none of the crime of the agency are heinous. Haba kat un sentup jong home ministry none of the crime of the agency are heinous in nature kamut kalanti bun itu kata di kadang dia betul je. Karena dia betul nama ba kumur siwa ni por bagi bun ji license of saying tu ngatai lah kamu ini sekarang kekalahan jenis yang juga banyak macam sih ya kita dengar kalau withdraw tu boleh mana withdraw kita gini yes bentuk option kau ya ini itu tambah lagi bis proses waktu terus cuma You when you former cases persyai ke HNLC what justice do we give the victims of these cases? kata ni problem mengenai vi kapoi ni haju ni dah ngomong kita lara ni perkat kita justice injustice kabala aja satu tekamut kapoi sunu ka peace process more injustice will be created in future we expect more injustice dan expect you dang bun jingsha kidnap dang bun jingsha kam terorisme kam teroris lara we expect kita kan menjurut ni ayat kita juga menjual itu Hadu pun ke solution ke political solution ke bala wan pernah kelitang baga MNF dengan ikran ni kacil siap pun notis por kau kelitang bat ke MNF telah yang kata por long pending tu naga long pending UNDFC long pending te lain aku wiseng di bala keliap lama ma bata ke per ndai kiseng bayang ke nongin kum ka alpha kum ka NSCN bat ki dia kemut maki te kemut lada muyo ay kanong lumtag niya perkut kuno tak siswa. Sokar ban hot ya agency jimbom lah sokar ban wen no di criminal charges ni jong ya ka sa agency berapa we jimbom lah sokar ban penulong ya ni ka peace process nama ba ka sa agency ka lawan hadu tungkop ban tuai sokar ba ban yusukno ban tuai sokar ka ceasefire ban tuai sokar bi jakran no political demand ka सरकार कला खिंचते kemudian kani kalat rayo ni सरकार di dari kamsi malah itu loh sengi bukan saya dulu ni dunia naga celia di penramjo di सरकार bat ni kerpalu juga pol सरकार ba kali berweng no yang ni ki charge borok nang ba ki borok kin urlong kat kumba
ujung babon balang ke ujung asal. Baksadan suara tahu nung keren na nung mat yung kanina saพี่agency kaong balau withdraw na peace process. Kali kakramong pa balaweng ya interlokutor. Jika ada kali info yang tak katai kadai kusar kadai kaplu yang sarkar bakat suku bang shobi banyak keren tentang dong. Lada kasarkar pat kapomu ya ka ya general demand dan ya perkhabai general demand masai. Kamu shobi banyak keren cakap dong dong. Kasong kasarkar anda. Kami syong ka agency. The ball is with the government, not with the agency. ano mga yung kan yung pinang ten Nga nang petek, yung pinang ten aduh nang petek. din